Nyob zoo los rau lub xyoo tshiab tas los no, ntawm no peb kuj xav tau txoj kev pab rau saum huab cua. Tus me nyuam ntxhais nej pom no nws lub npe hu ua Mos, xeem Hmoob Muas, nyob rau lub zos Looj Hawm, huyện Quản Bạ, Kab Puam, xeev Phú Yaj. Yog nej leej twg tau pom lub video uas kuv tau tshaj tawm no, kuv xav thov vam tso haiv kwv tij Hmoob pab muab xa mus thoob rau txhua lub vib xyeem khib khiab, saib puas nrhiav tau nws. Mos, kuv qhia rau koj paub hais tias lub sij hawm no koj niam mob hnyav heev, nyob rau Kab Puam kho mob, twb kho tau tsib hnub lawm. Koj niam tus mob hnyav zuj zus lawm, yog hais tias koj tau pom, thov koj cuab koj cov viv ncaus lub vib xyeem no, thiab koj tau hu lub xov tooj los rau koj cov viv cov ncaus. Lub xov tooj no thiab cov vib xyeem no puav leej yog koj cov viv ncaus li xwb los? Cov nkauj muam nraug nus kws hais tias txog txoj kev txom nyem, kuv thov nej ib tug pab hlub ib tug thiab los. Thaum kws hais tias muaj txoj kev txom nyem txoj kev pom sib no, kuv xav thov sawv daws sib pab txhawb nqa, muab lub video no xa mus thoob teb chaws.